Ka khynroo khyllood committee ka Seiñraij Jowai chirup yakrehlang ka dorbar niam ha ka 21 tarik uni u bnai, da pynman ki ya ka dorbar yachem lang wa kyrpang ki khon khynroo khyllood ha madan kñia Pyrthat Dulong Pohali. Neiliang u Raymond Nartiang Pator ka Raij Jowai kam u chongknor yong kani ka dorbar da e u ki kyntien pdiang burom wa ki kyntien yahkhmat hajrong ka thong yong kani ka yalang, neitæ pynbood won i ngooh blai ngooh syiem da u Sambun Siangbud, Lyngdoh ka Raij Jowai katwa ki khon khynroo kiwa da e da pachat ya ki kyntien chon yumut ha kani ka sngi, kynthup ki ya u Sien Miki Lato na ka Seiñraij Jowai, uwa da klam ha ka phang wa ong ki khynroo khyllood ha ka tip kur tip kha, u Kune Miki Passah, Seiñraij Ummulong, uwa da klam ha ka phang wa ong ki khynroo khyllood ha i maya niam, wa u Sanhiwot Kyndiah, Seiñraij Shillong, uwa da klam ha ka phang wa ong ki khynroo khyllood ha ka sngi kylliang ka nongkylliang. Iwa kyrpang chooh leh ha kani ka sngi toh i yoh lad ki khynroo wow ya pynyoo pyntaw sap lyngba ka yakop choh bom kawa man dei choh beit, wa ka choh bom kynnoh, katwa neibynta won ki khyllood da pynman da ka yakop pynyoo pyntaw sap hei pyndep ya ka siang ka pha, kawa man ka wi na ki lehniam wa kyrpang yong ki khon ka Niamtre, ha man ki yung ki sem heipor Behdeiñkhlam. Lyngba ka yakop choh bom pynlah ka dorbar ha kani ka sngi, da man ko kawa chongchit heiwa ki sur yong i rukom choh bom wa phær, na man ki dong ki chnat mih ki, kamjooh man ko leh ka dorbar kawa yoo chongkun chongkhia, heiwa ki khyllood na man ki dong ku tyngkong ki wow pynyoo pyntaw yei sap wei rukom pyndep niam yong ki heipor Behdeiñkhlam, neibynta i burom ki sangia saret. Chooh chooh chwa wow poi cha ka bynta wa kut yong kani ka dorbar, neiliang u Womlin Pakyntein, kñi ka kur Pakyntein kam uwi na ki waheh wasian ka raij, da e u i klam kyntu kyrsu ya ki khynroo khyllood hajrong ka phang, i tip niam tip rukom ki khynroo khyllood, wa man i ku ka Niamtre. Ki dong ki chnong kiwa da chimbynta ha ka yakop choh bom pynlah toh ka Panaliar, Lumkyrwiang, Dulong, Lumyongkjam, Tpep Pale, Lumpyrdi Yongpiah, katwa ha ka siang ka pha won da ya chimbynta ka Panaliar, Lumkyrwiang, Lumpyrdi Yongpiah, Dulong wa ka Lumyongkjam. Nadooh kiwa seh tam, nadooh ki khiah tam, daw yoh i chait i khiah. Ni na. Wa ye wi sait ya dat khmat ka pyrthai mynder. Chi jar mo. Yoo kani ka cha, ya dih lang, ya bang lang, kamwa jooh man ka sngi. Kamwa jooh pynmane u dih, dih man ka sngi. Chim ya kani ka um, sel um bam, u jooh pynmane phi u dih u bam, yow sait, yow khrooh kti, yow khrooh lymmen phi, kamwa jooh pynmane phi dang machwa. Yow nang man hei khih hei khan, wa yow nang biang hei puræ puthi.